Hamzangma tui thaja thani kubui ko. Hamzangma oba kaisa obanyo halo. Bono halok bona bagui khoroknanya samung nangu. Phia a halokno sobanya bagui khoroksana sugu. Kebono sakni silai hamzangna ta thangdi. Aboni kifili manai tekto simino. A tekto no nung 6 mang lak tai theibo mang lak. Sengzani jortoni silai norom manai ke borokni bukha. Abono sobanya bagui nangya pathor. Nangya mungsa kerak manai. Abono sobanya bagui borokni bukungni thaja thani kokthanya sugu. Tension tai wana oi borokno tongu. Je sakni silai kubuni borni kokno wan suknai. Hamzangma hanke bisina kaisa thumaya. Hamzangma hanke kene kene borom rumani. Sengsari jorton silai kotor tektoke obonu. Nijini mokoli baskango amani mokoli mukti klaija nukmani. Kebo hamzagi hanke tamung khaba. Saramla shato hamzagani saram kabile hayada. Kubui ke kebo na pogoi thangya. Samung pai ke nangbai kok sanani mothagru haisi. Tumung no kebo no kubui ke hamzago hunke. Nang jesakpana bijiwa tongtheng bono kisa jora rodi. Ngai manu nini kisa jora ramabai boni ni thani tebo poitu tongnai. Kebo no nasingri tongnani blanyo kalai. Phia kebo no nasingri tongnani abo hunke blanyo kutu. Langmao kono mungsa srengna nangu bokrok tola khaye. Dai gathang tongna nangu bokrok ti sawi. Kubui hamzangma ka obono je jagao kene kene borong ru dai gathar tongu. Nijini nok kaham thang hamiathang nijini nok ni hai tongtho tai kuno jaga mangala. Kamajangna ni kirijangna ke bonu je kubui ke hamjangnai. Kebno careless no manmani silai sajung tongmani no kaham. Tamuke sajung kebno poitu khairnani sajungna nangya. Gathang tongsangno kebo sengla bahke gathang tongoi tong. Phia thৈथाङा जतनो सोंनाय बाहायके थैया वालाय मानि यागुलो जे सेकां कक सानाय बलासिया बिनि थानि हालकनि बरम ब्लाइनो गोबां जरा जरावो साकसांनो आपडेट खायदि हायके अ संसा ननो इउज खायै हेन खाय खिबिनाय बाबु रमानि कुनु मानैनो कुनु दिनो चिकन होनाय दावान सुगदि मुइतु नारगदि नि थानि चिकन फानो निनि बाबुनि थानि थै फालमानि कथमा Sajangma manenyo jotono reimano. Phia hamjanga borokno kebno reimangla. Renani to haksani koksiku bunyologi himjak ponto nugui maya. Tongmung obhanyo khaji lamati laine khoroksa bori nono nugui poitu manai kirimaya. Tabungni jorawo jotono manu phia kubi hamjanga maya. Tamni chikon samu tamni kotor samu. Joto samung na to borok bhok supna baganyo khayo. Jenini nachongo nugui hamjagnai boto salsa nini langmani thanai phia jenini tongmung tai bukhano nai hamjagnai bokhe nora hamjak thanai langma tongsakno langma bai gdal je YouTube channel le ang semo bayaro norok o video no tei tamo sana musung comment khai saimano tai o video no sajak tongkhe please o video no like te share khaye o channel no subscribe khairna tapogdi asungna hambai.